Мӗнле пурӑнать паян ҫӗр ӗҫченӗ? Мӗн пӑшӑрхантарать ӑна, мӗн савӑнтарать? Ҫак ыйтусен хуравӗсем Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнчи «Ҫӗр тивлечӗ» кӑларӑмра. Эпир республикӑри кашни яла ҫитме палӑртатпӑр. Чӑваш хресченӗн кулленхи пурнӑҫӗпе, ялсен аталанӑвӗпе, агропромышленноҫ комплексӗнчи улшӑнусемпе паллаштаратпӑр.